Salam alaikum, bonjour les élèves de première année sciences maths, exercice de champ électrique ou bien électrostatique. Champ électrique. Une charge électrique ponctuelle Q créée en haut sur l'espace qui l'entoure un champ électrostatique E avec Q est égal à 10 microcoulombs. Donc la charge qui crée le champ égale à 10 microcoulombs positifs. Tracez une ligne de champ électrique dans la figure 1. On place une charge qui est égale à 6 nanocoulombs, ça veut dire 10 moins 9 coulombs, en un point M. Donnez les caractéristiques du vecteur champ électrique en un point M tel que la distance OM égale à 2 cm. Car quelle est la force électrostatique appliquée sur la charge placée en M. Deuxième partie, en deux points A et B, sont placées respectivement deux charges électrique QA et QB, avec QA égale à 2 QB égale à 20 nanocoulombs. Les deux charges sont positives. Et QA égale à le double de QB. La distance AB égale à 4 cm. De 1. Petit a, représenté au point C situé sur la droite AB. Le point C est situé sur la droite AB. Le vecteur champ électrique créé par les deux charges, QA et QB. On donne AC égale à 2 cm. Trouvez la valeur du champ total, petit a, représenté au point H, situé sur la médiatrice des segments AB, ça veut dire la droite qui passe par le centre de segment AB, et perpendiculaire au segment. Le segment AB, le vecteur champ électrique créé par les deux charges QA et QB, on donne HA égale à 4 cm. Trouver la valeur du champ total en H. Donc, la première partie, une charge électrique ponctuelle Q créée en haut sur l'espace qui l'entoure un champ électrostatique E avec Q égale à 10 microcoulombs. Tracez les lignes de champ électrique dans la figure. Donc, on a une charge négative, par exemple, qui crée un champ électrique dans cet espace. Le champ électrique est radial, ça veut dire il dirige les lignes de champ coupe sur le point où se trouve la charge qui crée le champ électrique et elle est centripète et ou bien convergent. Les lignes de champ sont centripètes ou convergents car Q est négatif. Le champ se dirige de l'extérieur vers la source. Les lignes de champ se dirigent de l'extérieur vers la source. Ce sont des le champ est radial. Si la charge qui crée le champ électrique est positive, ponctuelle et positive, donc le champ toujours radial, les lignes de champ se coupent au point où est placée la charge qui, on dit que le champ est radial, les deux cas, mais les lignes de champ se dirigent vers l'extérieur de la position où se trouve la source Q, vers l'extérieur, et on dit que le champ est centrifuge ou bien divergent. Centrifuge ou bien divergent, يعني توجيه غادي لبرا. Donc هذا comme petit rappel. نرجعوا la question ديالنا باش نحاولوا نجاوبوا. Une charge ponctuelle Q créée en haut sur l'espace qui l'entoure un champ électrique E. Puisque Q est positif, donc le champ est radial من جهة parce qu'il est créé par une seule charge ponctuelle et se dirige vers l'extérieur des lignes de champ. Alors, les lignes de champ qu'on trace au film sont radiales et se dirigent vers l'extérieur. Vous voyez? Voilà la source. On a qui تجولنا بحال الأشعة وغادا برا. بحال الشعاع ديال الكرة مثلا لو بوين او se trouve au centre ديال الكرة تاع لا بال وهذوك ce sont des rayons هذوك les lignes de champ. Donc Q supérieur à 0, le champ est centrifuge يعني كيهرب divergent كنقولوا
le contraire de convergent. Donc, nous avons la deuxième question. Tracer les lignes de champ de Lena. On place une charge Q 6 nanocoulombs en un point M. Et le point M, on a la charge qui est positive. Donnez les caractéristiques du vecteur champ électrique au point en un point M, tel que la distance OM égale à 2 cm. Donc voilà. Alors, le champ électrique il se dirige de M vers l'extérieur. La source, elle échappe de la source, donc de M vers l'extérieur. On dit que le champ est divergent ou bien centrifuge. Il y en a qui craignent le centre. Les caractéristiques du champ électrique en M. La direction, la droite OM. OM, la direction, il y a la droite qui porte le point de l'origine ou bien où se trouve la charge Q qui crée O et le point étudié M. Le sens de O vers M, le champ centrifuge, le sens de O vers M, l'origine, le point M et la valeur ou bien le module E égale à K, une constante, fois Q, la source, divisé par le rayon au carré. À le rayon au carré, il y a la distance entre le point étudié et la source. Ça veut dire la distance OM, la source il y a O. Donc R est égal à OM. Donc K est égal à 9 10 à la puissance 9. Q égale à 10 microcoulombs et 10 moins 6. Et la distance OM égale à 2 cm, 2 10 moins 2 au carré. Le champ devient 2,25 10 à la puissance 8 volts mètre moins 1. Nous avons la deuxième question. Ou bien la troisième. La charge qui crée le champ 10 micro, 10 moins 6 et la distance, l'hydrna est 2 cm. Donc OM est égal à 2 cm. Donc R égale à 2 cm. Car quelle est la force électrostatique appliquée sur la charge placée en M? La force qui exerce ce champ sur la charge placée en M, F est égal à Q de la charge du point M multiplié par E. Ça fait tout simplement. La force électrique F est égale à Q fois E. Ça veut dire la force appliquée par ce champ créé par grand Q est égale à la valeur de la charge qui soumise à la force multipliée par le champ E qui exerce la force. Donc si on veut le module ou bien l'intensité, puisque Q est positif, donc F est égal à Q fois E. Donc Q est égal à 6 10 moins 9, il y a la charge dans le point M, 6 nano, ça veut dire 6 10 moins 9, multiplié par le champ étudié, il y a 2,25 10 à la puissance 8 volts par mètre. Donc le champ est créé par la charge, il y a 10 moins 6, la force, il y a la force appliquée par la charge 10 à la puissance 10 moins 6 sur Q, il y a 6 10 moins 9. Et nous allons dire que la force هي القوة اللي كتطبقها le champ E على Q petit q. F est égal à 1,35 newton. Donc nous avons la deuxième partie. En deux points A et B sont placés respectivement deux charges électriques ponctuelles QA et QB, avec QA égale à 2, QB égale à 20 nanocoulombs et AB égale à 4 cm. Donc le point A, la charge QA égale à 20 nanocoulombs et QB égale la moitié de QA égale à 10 nanocoulombs. Les deux charges sont positives. Donc il crée un champ. Chaque charge crée un champ centrifuge. Représenté au point C, situé sur la droite AB, le point C n'existe pas dans la figure. Donc, situé sur la droite AB, le vecteur champ électrique créé par les deux charges, QA et QB, on donne AC égale à 2 cm.
Le point C est situé sur la droite AB. On a AC égale à 2 cm et à la moitié de AB. Ça veut dire C, le centre ديال le segment AB, c'est le premier cas, ou bien C تكون عندنا هنا في هذه البلاصة في l'extérieur. Soit C situé entre A et B, ou puisque AC est à la moitié de AB غتجينا في الوسط, le milieu, ou bien C à l'extérieur et proche de A. لأن AC égale à 2 cm ou AB égale à 4 cm. Donc je vous شنو درت هنا. Dans ce cas, on a deux cas possibles. Premier cas, le point C se trouve à l'intérieur du segment AB, puisque AC est égal à 2, donc BC et AC est égal à 2 cm et C se situe dans le milieu du segment AB. Deuxième cas, le point C se trouve à l'extérieur du segment AB, puisque AC est égal à 2, donc il est proche de A. C'est-à-dire, غتكون هنا باش تجينا هادي 2 هادي 2 هي 4 وهادي 2. ميمكنش السي تجي هنا حيت الا كان السي هنا غادي تكون AC كبر من 4. حنا عندنا AC est égal à 2. Donc عندنا 2 cas. Le premier cas هنا غادي نرسمو le champ électrique créé par A puis le champ électrique créé par B. Au deuxième cas, on a le champ électrique créé par A et le champ électrique créé par B. Voilà. Dans le premier cas, toujours on a AC égale à BC égale à AB divisé par 2 égale à 2 cm. Donc, premier cas, et C au milieu du segment AB. Donc, le champ créé par la charge qui est A en C. Le champ est égal à K multiplié par Q qui crée ce champ divisé par la distance entre le point où se trouve la source des charges et le point étudié C. بمعنى إلا بغينا le champ اللي تنصايبو في شي نقطة كنسميو E ديال ديك النقطة اللي صايباتو هي EA حيت A هي اللي صايباتو يعني لا شارج QA هي اللي صايباتو multiplié par égal à K multiplié par Q la charge qui crée le champ اللي تتصنع لينا le champ électrique divisé par la distance entre la source المصدر ديال le champ et le point étudié اللي هي C au carré هي R au carré. Donc EA est égal à K toujours 9 10 à la puissance 9 كما تنحفظوها تجينا سهلة. QA est égal à 20 nanocoulomb شوفوها واش 20 nanocoulomb هي QA est égal à 20 nanocoulomb وهي 2 kb et la distance AC égale à 2 cm. AC égale à 2 cm, ça veut dire on va convertir le centimètre en mètre, il y a 10 moins 2 et QA est égal à 20 nano, 20 10 moins 9 coulombs. Le champ EA égale à 4,5 10 à la puissance 5 volts mètre moins 1. De la même façon, on va calculer le champ créé par B ou bien QB au point C. Donc غيبقى بحال هذا غيجينا EB est égal à K ولكن شكون اللي كتصايب لينا لو شون دابا QB غنعوضو هادي ب QB et la distance entre la source et le point C هي BC. Donc EB est égal à K fois QB divisé par BC au carré. يعني le champ créé par la charge QB on sait EB est égal à K fois QB divisé par BC au carré. Puisque BC est égal à la moitié de AB égale à 2 cm ولكن QB هي la moitié de QA يعني QB كانت عندنا QA égale à 20 nanocoulomb QB هي النص 10 nanocoulomb. هاي QB est égal à QA divisé par 2 égale à 20 divisé par 2 اللي هي 10 nanocoulomb ما حولش هنا. لكن lorsqu'on remplace QB dans cette relation il faut le convertir en coulomb. Donc EB est égal à 9 10 à la puissance 9 quand on va le multiplier par 10 10 moins 9 divisé par BC égale à 2 10 moins 2 et 2 cm BC est égal à EB 2,25 10 à la puissance 5 volts mètre moins 1.
كنلاحظوا بان هاد لو شون بحالو بحال هاد لي فالور هاد 9 10 على بيسونس 9 9 10 على بيسونس 9 2 10 موان 2 او كاري 2 10 موان 2 هنا 20 هي لو دوبل ديال هادي. دونك لو شون او ا هو لو دوبل دو شون او بي. علاش؟ لان كو ا هي لو دوبل دو كي بي اي لي زوتر فالور سون كونستانت. دابا غادي نطراسيو غناخدو واحد ليشيل اون فا ريبريزونتي لو شون الصغيور ب 1 سنتيمتر اللي هو او بي. او بي غادي تمثل لينا 2.25 10 على بيسونس 5 فولت بار متر موان 1 بار 1 سنتيمتر. و بويسك او ا هو لو دوبل دو او بي دونك هاد لا فالور هذا اللي هو او ا غتمثل ب 2 سنتيمتر. وحنا قلنا بان لو شون lorsque la source est positive la charge est positive le champ fuit كيهرب de la source دونك il est centrifuge. من نبغيو نرسمو او ا غادي يكون او ا كيبدا من سي وكيهرب لينا من كيو ا، ومن نبغيو نرسمو او بي كيبدا من سي وكيهرب من او ا. centrifuge يعني il fuit le centre. شنو غنقولوا ليها؟ كيهرب غادي في العكس ديال المسطر، كيبدا من لو بوين او فيغ يعني لو سونس انفيرس دو لا سورس بواحد المعنى اخر. فوالا لاحظ معايا دابا غادي نرسم كيو ا ها هي، وهنا غادي نمثل او ا باغ 2 سنتيمتر و او بي باغ 1 سنتيمتر. دونك هاد لو شون هذا مثلتو ب 2 سنتيمتر ولكن نسميه او ا. علاش؟ لان ا صايبات واحد لو شون سي هنا، و بويسك كيو ا بوزيتيف دونك غادي يبدا من سي ويمشي يهرب من ا، دونك العكس ديال ا سي لو فيكتور ا سي. دونك هذا هو او ا. و بويسك عاوتاني كيو بي بوزيتيف دونك لو شون سو ديريج فيغ لوتر سونس، يعني ما يجيش لينا لعند بي لا سورس، يهرب من لا سورس، يفوي لا سورس. دونك هو او بي. دونك هذا هو لو شون او ا اي او بي. بقات لينا الدوزيام كا لورسكو سي اي à l'extérieur de AB. نشوفوها حتى هي. دونك ها هي سي à l'extérieur de AB وعندنا AC est égal à يعني AB égal le double de AC حيت هادي 4 سنتيمتر وهادي 2 سنتيمتر. نعاودو نحسبو لينا لو شون او ا. او ا ايغال ا ك فوا كيو ا ديفيزي باغ ا سي او كاري. هاد ك 9 10 على بيسونس 9. كيو ا ما تبدلاتش 20 ميكرو كولوم. ا سي ايغال ا 2 سنتيمتر ما تبدلاتش. دونك لو شون غيبقى هو هو او ا ايغال ا 4.5 10 على بيسونس 5 فولت متر موان 1. دابا او بي. او بي ايت ايغال لو شون كريي اون سي باغ بي. غنسميو او بي المجال اللي كيتصايبو كي بي في النقطة سي. او بي est égal à k fois كيو بي ديفيزي باغ بي سي او كاري. بي سي ماشي مبقاتش جوج، بي سي ا بلوس ا سي égal à 6 سنتيمتر. دونك هاد لو شون غادي يزيد يصغر. او بي égal à 9 10 à la puissance k est égal à 9 10 à la puissance 9. كيو بي égal toujours 10 10 moins 9. بي سي égal à 6 10 moins 2 au carré. Donc EB égale à 2,5 10 à la puissance 4 volts mètre moins 1. صغار. إلا شديت هاد لا فالور وقسمت على هاد لا فالور EA وقسمت على B غنلقى 18. دونك EA égale à 18 fois EB 18 مرة كبر من EB. EA est supérieur 18 fois EB. دونك هنا غادي ناخد واحد ليشيل. إلا مثلت EB par 1 cm, donc EA on dirait 18 cm. Mais lorsqu'on va représenter EB par un demi-centimètre, ça veut dire 0,5 cm. من غنضرب 0,5 في 18 غادي تعطيني هادي غادي نمثلها في 9 سنتيمتر. داكشي باش خديت انا هاد ليشيل صغير. 0,5 سنتيمتر غتمثل لي اصغر قيمه اللي هي 2,5 10 على بيسونس 4 فولت متر موان 1. ودير العمليه لا ريغل دو 3 4,5 هنا 10 على بيسونس 5 وغادي تلقى بانها غادي تمثلها ب 9 سنتيمتر. ممكن نشوفوا هاد الفكره هنايا. قلنا 0.5 سنتيمتر غتمثل لينا داك لو فولت متر موان 1.
Donc هنا on va représenter le champ EA اللي هي 4,5 10 à la puissance 5. Donc 4,5. Donc هنا من غادي نديرو 4,5 10 à la puissance 5 وبالتالي غادي نمثلوها ب9 سنتيمتر. شي باش خديت انا هاد صغيره. دونك لو شون او غادي تمثل voyez. دونك ها هو عندنا. دونك لاحظ او بي هنا بويسك هاد لا شارج بوزيتيف دونك يعني لو سونس دو او بي من بي فيغ سي تهرب يفوي لا شارج كي بي. ها هو انا بدلتو كاع شي شويه. في الحقيقه راه خصو يكون لوريجين ديالو هو لو بوين سي مي درت ليه واحد بتيت ترانسلاسيون هنايا الفوق باش يمكن نرسم حتى الاخر حداه. دونك لو شون او ا اون سي غيبدا من لوريجين هو سي اي سو ديريج فيغ l'extérieur. دونك من سي فيغ لا غوش. دونك هذا هو او ا. دونك انا مثلت او ا 9 المره كيضاعف او بي 9 fois او بي. ندوزو نشوفو الاخر. trouver la valeur du champ total. دابا بغينا نحددو يعني المجال الكلي لو champ total. comment le faire. دونك نرجعو للحالة الأولى اللي كانت عندنا. كان عندنا يعني le point C se trouve à l'intérieur du segment AB et exact dans la moitié de segment AB. Donc هاد la partie هادي غادي ناخدها. هادي le premier cas. ودابا بغيت انا لو champ total. باش نرسم لو champ total نديبلاسي لو champ او ا. ها هو درتو انا هنا لو champ او ا. وهاد او بي غادي نجمعو مع او ا. باش نجمع او بي مع او ا غادي ندير ليه واحد ترانسلاسيون دو تيل فاسون نديرو ليه تحت منو. عوض ما نديرو فوق منو غادي يمحيه ليا نديرو تحت منو. هذا هو او بي. هاد لابا هادي الا جمعت او ا زائد او بي غتعطيني هاد لابارتي اللي بقات هو او توتال. دونك لو شون او توتال غيبقى لينا هي لابارتي اللي بقات. دونك هذا هو لو شون توتال. دونك هادي هي الفكره كيفاش غادي نديرو لو شون او ا بلس او بي. دونك مثلا لا بغيتي عندك انت او توتال égale à EA زائد EB. هذا le champ total créé par les deux charges dans le point C. E égale à EA plus EB. وهنا كنعاود رسمنا EA وزدنا عليه EB et le vecteur qui reste هو E total. نقدروا نديروها puisque EA et EB de sens opposé. Donc le champ E total غيولي عندنا هو لا ديفيرونس ما بين او ا بلس او بي الكبيره ناقص الصغيره. هنا نقدروا نديروها غير غادي يكون عندنا بما ان او ا هي الدوبل ديال او بي. دابا هادي راه قد النص ديال هادي دونك هاد او توتال راه هو النصف ديال او ا. او بيان نقدروا نصايبوها بالحساب. دونك انا رسمت او ا او بي وقلت هادي غادي ندير لها ترانسلاسيون هنا وغيبقى ليا او توتال هو هذا. هادو من تيكون عندنا لي دو فيكتور دو سونس اوبوزي كنديبلاسيو او بي هنايا وكيبقى ليا او كيما وريتكم قبيله هنا او. نقدروا نحسبوها بالطريقه او ايغال او ا بلس او بي puisque او ا et او بي دو سونس اوبوزي et de même direction donc la valeur de e هي la valeur absolue de la différence de deux champs. هادي فاش يكونوا عندنا او ا و او بي de sens opposés et de même direction. هنا تقدر دير او هي لا ديفيرونس ديالهم الكبيره ناقص الصغيره. غيخرج لنا او ايغال 2,25 10 على بيسونس 5 فولت متر موان بلا ما ترسم.
ولكن الا بغيتي ترسم هاد او هادي راه هي لا مواتي دو او ا. علاش؟ حيت هادي مشات هنا خدات النص كما شفنا هنايا، ها هي او ا، وهادي من نرجع بالنص غيبقى ليا او توتال غير النصف. لا مواتي دو او ا و لا مواتي دو او ا هو او بي، و او بي est égal à 2,5 2,25 10 à la puissance 5 فولت متر موان 1. دابا غادي نشوف لوتر كا. كان عندنا او بي هو هذا، او ا هو هذا، وبغينا عاوتاني نديرو لا سوم دو او ا زائد او بي باش نعرفو او توتال. بويسك هاد لي دو فيكتور يعني باراليل اي دو ميم سونس، غادي نشدو هاد او بي وغنديرو لي ترانسلاسيون دو تيل فاسون لو فيكتور او ا يعني يسالي او بي يبدا. دونك انا درتو هنا نجيب او بي بحال هكا، فوالا. و لو فيكتور او غيكون عندي هو لا سوم ديالهم هنايا. هو الا جبتي هنا غيعطيك لا سوم ديالهم لو فيكتور او، ولا سوم دو او ا اللي هو اون فيغ بلس لو فيكتور اون بلو بي غيعطيني لو شون توتال او. ونقدر نديرها عاوتاني بالحساب. دونك غادي نمشي هنا دوزيام كا، هو le vecteur EA, le vecteur EB هو le en rouge, le vecteur total est en vert, la somme d'elles. Donc E égale à EA plus EB. Puisque EA et EB de même sens et de même direction, donc E égale à EA plus EB. Là, il y a les deux vecteurs en de même direction EA et EB, il y a deux cas. Soit le vecteur EA et EB de sens opposé et même direction, donc E il y a la valeur absolue, il y a la différence entre les deux vecteurs, ou bien il y a les deux vecteurs EA et EB de même sens, de même direction, donc E il y a la somme de EA plus EB. Dans le radis, il y a 4,75 10 à la puissance 5 volts mètre moins 1. Donc nous trouver la valeur du champ total. Voilà, nous avons la dernière question. 2. Petit a représenté au point H, le point H. Situé sur la médiatrice du segment AB, le vecteur champ électrique créé par les deux charges QA et QB. On donne HA égale à 4 cm. Donc, il y a le milieu, la médiatrice, la droite qui est perpendiculaire à AB et passe par le centre de AB. Donc, on a AH est égal à 4 cm. Puisque AB est égal à 4 cm, c'est en hauteur des triangles AHB. Donc, HB est égal à 4 cm. C'est un triangle isocèle AHB. تساوي الأضلاع ديالهم كلهم HA est égal à AB est égal à BH égal à 4 cm. قال لنا هنا représenté au point C situé le segment le vecteur champ électrique créé par les deux charges QA et QB. Trouver la valeur du champ total en H. Donc غنحاولوا نصايبوا هذه deux questions en même لأنهم غيتيجونا في نفس الجراف. لاحظ معايا هنا dans le point H les deux champs sont divergents. C'est quoi les deux champs sont divergents? علاش؟ لأن les deux sources positives. QA est positif, donc le champ est divergent. QB est positif, donc le champ est divergent. Donc, on a EA sur le point H. EA égale à K fois QA sur AH au carré. On a QA égale à 20 10 à la puissance moins 9. AH 4 cm 4 10 moins 2 le tout au carré. EA égale à 1,125 10 à la puissance 5 volts mètre moins 1. 3 virgules après 3 chiffres après la virgule باش تكون عندي مضبوطة. EB est égal à K fois QB sur BH au carré. BH est égal à AH égale à 4 10 moins 2 و QB هي la moitié de KA. Donc EB غيكون هو la moitié لأن هادو بحال بحال وهذا 10 وهادي 20 غيكون النص ديال هادي.
5,6025 10 على بيسونس 4 فولت متر موان 1. بويسك هذه هي النص ديال هذه، وحده نمثلها ب2 سنتيمتر وحده نمثلها ب 1 سنتيمتر، والعكس نمثل هذه ب 4 سنتيمتر وهذه بجوج. On constate que EA égale à 2 EB. L'échelle 2 cm représente EB. Donc هاد la valeur دي صغيرة غادي نمثلها ب2 سنتيمتر، و puisque EA هي الدوبل غادي تمثل ب 4 سنتيمتر. 4 سنتيمتر représente 2 EB اللي هي EA. لاحظ هنا كترسم عندك المثلث ديالك، انا زربت هنا شويه، كترسم المثلث ديالك من تبغي ترسم لو شون او بي كيمشي مع لا دغوات، لا ديريكسيون ديالو هو بي اش اي سونتريفيج يعني دو اش فيغ ليكستيريور، تيخرج من تيمشيش لعند لا سورس هنا، وهنا الطول ديالو شحال درنا 2 سنتيمتر. ومن غادي نبغي نرسم عاوتاني او ا كيبدا من اش و il fuit la charge qui crée ce champ. Donc le champ EA est divergent, donc le sens ديالو de A vers H كيبدا لينا من H كيمشي لا ديريكسيون ديالو هي AH. كترسم هذا كتحاول تكمل عندك متوازي الاضلاع، تتعبر هاد لا ديستونس باغ الكومبا، كتجي هنا وكدير بالكومبا ديالك هنا، وكتعبر هاد لا ديستونس هنا وكتجي هنا وكدير بالكومبا ديالك هادي، كيتكون عندك يعني متوازي الاضلاع. وهذا الديامتر ديال داك المتوازي الاضلاع هو ما يسمى بلو شون او. من غنجمعوا هاد الفيكتور وهاد الفيكتور غيعطينا هاد الفيكتور هذا لو شون او. صاي هذه هي الفكره كيفاش رسمنا. دونك بويسك انا عندي 2 سنتيمتر représente 5,625 10 à la puissance 4 فولت متر موان 1 اللي هو بي. من غادي نمشي نعبر بلا ريغل ديالي لا ديستونس ا او ديال او غادي نوجد فيه او غنوجد 5,3 سنتيمتر. غادي تعبر هذه بالمسطره ديالك غادي تلقى 5,3 سنتيمتر غيعطيك او، وغدير العمليه الثلاثيه ديالك. بغيتي نتا او 5,3 مضروبه في 5,625 10 à la puissance 4 divisé par 2 غيعطيك لو شون او égal à 1,49 10 à la puissance 5 فولت. نشوف كي درت ليها هنا باش نفهمو اكثر. عندنا هذا هو المثلث ديالنا، تساوي الأضلاع فوالا. عندي هادي لو بوان ا وعندي كي ا، وعندي هادي لو بوان بي، وعندي هادي كي بي. دابا عندي هادي هي لو بوان اش. من غنبغي نمثل لو شون او بي، قلنا حنا غنمثلوه ب 2 سنتيمتر وغيكون عندو لا ديريكسيون ديالو هي بي اش. هنا غادي نرسم عندي المستقيم ديالي في 2 سنتيمتر. شتي هاد لو فيكتور هذا غنسميه او بي، نقلوه من هنا او بي. ومن غنبغي نمثل او ا غادي نمثل فيه 4 سنتيمتر، نبدا من هنا يكون الطوبل ديال او بي. فوالا ودابا غادي ندير عندي نعبر هاد لا ديستونس هادي، وغنشد الكومبا ديالي وغادي نعبر واحد القوس هنا. غادي ندير نورمالمون حتى ما عنديش كومبا هنا باش نوريك الفكره. غادي نعبر القوس نو، غادي نشد الكومبا ديالي هنا وغادي ندير قوس بحال هكذا. عاوتاني غنعبر هاد لا ديستونس هادي وغنجي لهنا. هادي تكون عندنا كومبا. فوايي فين تلاقى عندي هذاك لو شون غادي تما غيكون عندي لو شون توتال.
غنحاول نديرو هنا بحال هكدا، نديرو بلون زرق par exemple، وهنا غيكون عندي لو شون توتال. إلا لقيت هاد الاخرين هنا غيكون عندي متوازي الاضلاع تقريبا، راه غلطت هنا في فين نتلاقاو، غيكون عندنا متوازي الاضلاع. فهمنا كيفاش رسمتهم هنا او ا او بي ولقيت هذا. دونك هادي عبرتها بالمسطره باغ لا ريغل ودرت لا ريغل دو 3. هيا عبرناها لقينا او ايت ايكال 5.3 وقلنا كل جوج سنتيمتر ريبريزونت 5.60 625 10 à la puissance 4 volts mètre moins 1. E, par la règle, on trouve 5,3 cm. Donc E égale à 5,3 multiplié par 5 et 625 10 à la puissance 4 divisé par 2, on donne 1,49 10 à la puissance 5. Maintenant, نتمنى نكون فدناكم.